trek. Iya. Oke, selamat pagi kawan. Kembali lagi dengan saya di Budi di channel Mancing Kerosokan. Ini mancing lagi nih di Putaran Kuta ya, Pantai Kuta ya. Coba-coba lama nggak ke sini. Nah, ini menggunakan shopper teknik pelampung. Kita coba-coba. Berapa mancing? Mancing sebentar saja. Satu lalu airnya dingin sekali. Satu jari nempel guys. Ya, biar dipanggil ibu ya. Masuk. Rata segini-segini bre. Masih kecil-kecil sekali bre. Terilis ya. Oke bre, kita ganti teknik dulu. Oke, teknik Carolina. Yang tahu ikannya di bawah dia makan. Makan di atas, di bawah, di bawah. Trek. Iya. Kita pakai gini dulu. Angkut dulu ini, bre. Tadi sudah rilis 2. Cek lagi dulu. Oh.
Size segini-segini sekarang ya. Belum besar-besar. Angkut saja, Bre. Dulu jantarmu. Ospek lagi. Hujan. Ospek. Baik, saya gunakan teknik pelampung. Karolinanya putus. Oke kawan, kita sudahi dulu mancingnya hari ini karena lama gak kesini, kangen sama spot ini. Nah, masih juga di Sapa, rilis dapat tadi. Ya, walaupun nggak banyak dapat, yang penting ada strike-nya, menghilangkan ini. Lama soalnya nggak mancing ke sini, bisa dibilang kangen sama spot ini ya. Tuh jatuh dulu. Sampai ketemu di video selanjutnya ya.